Bangladecór hár uggúa koume miliyóre larái goijjé, decór azadi faiyé, azad fai baade zalem hókumot soledde yíanolla bóli aziya tará miliyóre protest goijjé. Protest gorónor zoriya alhamdulillah aziya zalem hókumotor torfóttun taráre nejat diyé, Bangladecór Hasina bi hoódde íba hamottú lamiyóre kemotat oinno decór mazé zaiyé goi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya Bangladecítta koum loiyóre, Rohingya koum loiyóre asmane zomine forok. Buijjó niya? Bangladecítta koume azadi sine, Rohingya koume borbadi sine. Bái, inol aziya kessú añárálla beci zoruri hóbor hoibóre loi aiccí Bangladecór kessú ar kessú añárar Rohingya koumor. Aziya tarík óilde 5 tarík, 8 mac, 2024, aziya din óilde cómbar. Te hás gorí óre bái, inol onora hoi faro hotá, bekkúne age onoráre Bangladecór ekkán hóbor zanai. Goto macottú dóra dóri óre Bangladecór mazé beca beci horotal ókkol soler. Kiyólla soler de Bangladecór zibá niki ehón Hasina hátor hókumot soler de asé íbar babote eriya. Toi ze ítara horotal ókkol, protest ókkol goijjé de asé, íinor mazé beca beci Bangladecór awam pablik ókkol mara giyé de asé. Riport motafe 300 háñsa háñsi Bangladecór awam pablik ókkol mara giyé, yiántu sirif goto macot adde soledde mac íbar, yiántu zetodin protest soledde asé, ei thaim inor bútore eriya, buijjó né? Yar baade Bangladecór hókumotor torfóttu 11,000 háñsa háñsi awam pablik ókkolore bóle dóri félai diya asé, ze thaimor mazé ítara protest horotal goredde thaimor mazé. Yar baade ar házaror uore manúic ókkol endilla gáli óiye diya asé, kiyólla ze thaimor mazé ítara protest goredde asé, e thaimor mazé Bangladecór fulic fiyada ókkole azza fazza hámla ókkol gorónor zoriya. Toi ehón só, endilla ín ónor zoriya aziya ahérittu Bangladecór zibá niki Hasina Begom asé de asé, Hasina Begom hóbor, Hasina, Cek Hasina, Cek Hasinar íbaye nizor kurusi eriyóre, mani hamottú resign óiyore, hamottú lami zaigóiyore, íba mani dáiye goi en hoór aziya, íbar family memberor bútottu kessú manúic loi íba ar endilla ekkán military helicopter asé de, military helicopter loi, mani Indiyar uzu rawana óiye bóli hoór, lekin sui sui 100% Indiya zadde yían honó yekinor sáte hoói no fare. Lekin íbar za motafe, malumat motafe endilla en hoiyóre zanar manúic ókkole. Te ar onoráre ziyán niki hóbor zanaidde así, yían Malaysiar bodda bodda media ókkolor mazé leikké de, e motafe onoráre zanaidde wa. Te aziya só bái enol Bangladecór koum loi, Rohingya koum loi. Ze thaimor mazé Bangladec azad no accíl, buijjó né? E thaimor mazé Bangladecór mazé zeto kisimor koum ókkol asé, Bangladecór Musolman ókkol óite, Bangladecór Hindu borgúa zeto kisimor Yahud Nasara Buddhist ókkol asé, eriya Hindu borgúa dhoilla bodhoilla. Ín bekkún miliyóre larái goijjé, larái goijjé de ére beci beci manúic ókkole zan diyé de asé. Buijjó niya, en asanor sáte Bangladece azad no fa decóre taráre. Ítara bekkún miliyóre dec azad goríbar somot bekkúne mili larái goijjé, bekkúnor torfóttu manúic ókkol kurban óiye nizor decólla bóliyóre, baade ítara zominoré alhamdulillah aziya azad faiyé. Azad fai baade abbar ére ki soler? Zalemi hókumot soler, ziín niki awam pablik ókkolor hókkor uore noór. Buijjó né, manúic ókkolottu ham horos nái, hána fina nái. Buijjó né, manúic ókkol hondilla tonkis ói giyé goi, fuainde fonná foriyóre, student ókkole ham no far. Buijjó né, hoito sailé de bout dhoilla asé Bangladecór awam pablik ókkolor ocánti. Ére bútore aró asé de ki hoódde óile, ziín niki dini alem ulama ókkolore Hasina bir hókumot soledde thaimottú dóra dóri óre eriya, buijjó né, zeto zola soler thaim, itar mazé beca beci óile beca beci bodda bodda ala dorjar alem ulama ókkolore mari féla báiye bóli hoór, ar ziyólor mazé bon gorí raikké bóli hoór de, endilla asé, beci asé. Buijjó né, aziya ítara decóre azad goríbolla bóli óre ítara nizor hún diyé de diyé, kurban óiye de óiye, dec azad ói baade azador dhoilla gorí óre hókumot no saladde yíanolla bóli óre yó aziya cót cót manúic ókkole kurbani diyé, goto macottu adde e macottu 3 macor mazé yá, 3 macor mazé, sorry, 3 macot homor, goto macot adde e macor mazé 300 háñsa háñsa maincé kurbani diyé. Buijjó né? Rohingya koum toiyar asón endilla, Rohingya koum 300 háñsa háñsa manúic endilla nizor kúciye mumike zaiyóre zan dibolla toiyar dahá zone, zin awam pablik ókkol asé, Rohingya koumor student ókkol asó de asé. Buijjó né, eskuliya fuain ókkol honnúa toiyar asó de asé. Buijjó né? Aziya só báiyain ól Bangladecór fuain loiyóre, koum loiyóre, Ruáingga koum loiyóre beci forok. Boóut báiyaine hoóde, hoóde Ruáingga koumottú 300 kóito lak lak manúic moijjé de asé. Sóiyi zagat moijjé né, behazor mora moijjé de. Kessú doriyat moijjé, kessú dát moijjé, buijjó niya? Endilat moijjé de asé de. Loçái goríyoré nizor hók sai en hoiyóre moijjé de asé né? Asé de, iín ó ziín niki sóiyi sóiyi Arkanor mazé Ruáingga koumolla bóliyoré zan dibolla uiththé de asé, 2016ttú dóra dóriyoré dahá za de sirif ítara hábe dahá za de yá. Buijjó niya? Te bazi ól, e hotágan iborot hásil goróiya Bangladecór ikká saiyóre. Aziya Bangladecór mazé dhoilla dhoilla koum bekkúne miliyóre decóre azad goijjé, polotik gorár mazé zar zar polotik tete goríyoré alok. Lekin ze thaimor mazé azad gorá foredde asé decóre, e thaimor mazé miliyóre ham goijjé, miliyóre kurbani diyé. Buijjó né? Dhoilla dhoilla koum ókkol, ziínor mazé musolmanó asé, Yahud Nasara kaferó asé. Lekin añára Ruáingga koum ziín niki así de asé, bekkún musolman hoiyóre añára yá. Bekkún musolman en hoiyá Ruáingga koum de bekkún musolman. Tura mura así yá, dheña meña boni giyé goi de inde yar bútore oinno decót zaiyóre. Ínor honó Ruáingga hoi gona no zaibo. Buijjó né? Lekin Ruáingga koumor bútore íba dahá no za. Bangladecór Hindu, Borgua, Musolman mili ham gorí fare. Ruáingga koumor bútore moloi, mastor, háfez, awam miliyóre ham gorí no fare. Buijjó né? Moloiye moloire dei no fare, mastore mastore dei no fare, háfeze háfezore dei no fare, fuisá olaye fuisá olare dei no fare, hátiyar dóroiyare hátiyar dóroiyare no fare. Oinno bekkúnor bad do, ziín niki hátiyar dóroiyare hátiyar dóroiye dei no fare de asé yá, yián beci hóraf de yá. E hátiyar dóroiye ókkole hodgún maincóre borbad gorí félaiye. Buijjó né? Ruáingga koumor bútore aziyattú 20, 30, 40 bosór age dóra hátiyar dóriyoré dec azad goríbar namor mazé boóut dhíla fathi ókkol asé fúnor. Buijjó né? Kessú no goré. Bolke Ruáinggar nojuwan fuain ókkolore fáñçar fáñi mari mariyóre gasor mazé hodún hodún garaiyé hoódde, bura buri hoóde, WhatsApp-ot añára fúniya. Buijjó né? Aziya 2016ttú dóra dóri de hodún sóccai hísabe íba inde ham gorédde, kurbani dedde. Aziya ítaralla bóli aró hotinna ricaris hodún só. Bangladecór mazé hodgún tarár fuaindóre mari félaiye, tarár egana guccíre, taráre modot gorí dilla maincóre, buijjó niya? Hondilla zalem ókkol, buijjó né? Aziya Bangladecór mazé íin dahá no za, buijjó né? Bangladecór maincé wake ítara decítta hoilé sóiyi, buijjó né? Ítara Bangladecítta hoilé sóiyi, decwala manúic hoilé sóiyi. Ruáingga koum, Ruáingga koumoré decwala hoó zaibo. Asól mazé Ruáingga koumottu decót dua nái holla. Buijjó né? Aziya añára tuáñra nizor dec óito bóli, nizor fara óito bóli, nizor zomin óito bóli, loo furito to. Buijjó né? Loo no furedde no, Ruáingga koumottú furedde yó asé. Ze tará sóiyi sóiyi decítta Arkanor Ruáinggar nosol, buijjó niya? Ítarattú furer, ítara decór mazé loçái yó gorér, ze tará loçái gorí no faredde asé, ítara loçái gorédde ítararé dóro gorér. Buijjó niya? Ahol olaré icára óile yó kafi. Buijjó né? Te ar hodún gák guádde asé, tarár uore rukawot dháledde asé, ín dec sára ari, ín decítta no, Ruáingga no de, endilla buzá no zar ehón. Buijjó né bái, enolla? Te ehóno etek gorídde no, aziya hotá iín hoó zadde kiyólla, aziya Bangladecór manúic loiyóre añára tuáñra loi só bái enol. Tarár siyára loiyóre añárar siyára loi, tarár hána fina loi añárar hána fina loi, tarár rosom loi añárar rosom loi, bekkún ek dhoilla dhairek. Bangladecítta loi añára tuáñra loiyóre. Buijjó né? Lekin taráttu jozba asé, decólla bóliyóre taráttu zan dibolla yó toiyar, loibolla yó toiyar. Buijjó né? Ruáingga koumor bútore dibolla toiyar nái. Buijjó né? Aziya de tará zan dibolla toiyar óiye de asé Arkanor mazé, ítararé aró belomiye hoó Ruáingga koume. Aziya Bangladecór student ókkole protest gorá zibá cúru goijjé de asé, hodgún student ókkol mara giyé de asé, eskuilla fuain ókkole iína. Ruáingga koumor bútore endilla eskuilla fuain ókkol asé né? Nái. Ze tará larái goríbolla toiyar óiye de asé, ítara belomi, ítara endilla hóraf, ítara ondilla hóraf. Buijjó né? Social mediat fare, ikká fare, ikká fare, ducmoni be goré de asé de. Buijjó né? Keéngoríyoré Ruáingga koum loiyóre tará loi aziya asmane zomine forok. Aziya añára Ruáingga koumor nosib, añára Ruáingga koumor uore hálot dekídde hoilé añcani aiyé ar hotó hañdi baçe, hañdite hañdite sukor faní furai giyé, yá añcon eri. Buijjó né? Nizor nosibor uore nize añcon. Buijjó né? Háir bái enol, boóut dhoilla boóut hotá hoiyé de asé. E Ruáingga zubanor mazé nizor koumoré hoó zadde. Buijjó né? Te iborot hásil goríbolla bóliyóre kucíc goró. Uitará ki gorér, añára ki gorír. Buijjó né? Aziya ítara zeén kucíc goijjé, eén kamiyab óiye. Buijjó né? Ítara zeén kucíc goijjé, eén kamiyab óiye. Ítara decór azadilla bóliyoré miliyóre ham goijjé, decór azadi faiyé. Azadi fai baade zalem hókumot solér Bangladecór mazé, zalem hókumot íbaré laribólla bóliyoré bekkúne miliyóre protest goijjé. Aziya Bangladecór Hasina íbaye resign gorí hamottú lamiyóre decót udáiye. Buijjó né? Miliyóre ettehad ettefakor sáñte ham goillé endilla óiye diya. Buijjó niya? Lekin añára Rohingya koume nofarí. Bazi ól milibólla kucíc goró. Ettehad ettefak, hár uggúa koum, hár uggúa, hár ek tokkar manúic, añára Rohingya koum. Incállah azadi hámaká faiyum. Bangladecór student ókkole protest goríyoré ziyáne fare yíanoré decóre borbadittú abad gorér. Onorá bekkúne suk dehá dekór, aññí gal mariyóre banaiyóre hoóidde noóiya. Añára Rohingya koumor student ókkol ziín náki asé, íin kozar mora mori zargói, iñót kessú, iñót kessú, uñót kessú. Ebbe zolozinta mesalor toror uore onorár muúntu aññí fotó diyóm de soóiya, iín goto haliya 4 taríkor mamala. Buijjó né? Foóila cúruttu goto haliya binnar thaimor mazé, 10 bazedde tunor mazé. Buijjó né? BGB, Border Guard Police ziín náki asé de asé, ítarar torfóttu uggúa endilla universityr student ore mari félaiyé, zibár boic óilde 22 bosór, nam óilde Ansarul Islam. Buijjó niya? Toi Mondur area, Mondur town or mazé. Toi yar bade areggúa dusára óilde goto haliya ódode binna 11 baze Mog bagiyar torfóttu endilla ódode guli mari mari félaiyé, zibár boic óilde 18 bosór, zibár nam óilde Ismail area Alifarar. Buijjó niya? Iín Rohingya koumor bála bála student ókkol duní zon óra. Buijjó né? Toi aziya añára Rohingya koumor moot sirif ikká ikká zargói de. Aziya ítara duwá bái ziín mara giyé de asé, Allah taráre jonnot ata gorouk, aññí dua gorír. Buijjó niya? Hoitó saidde yián, aziya Bangladecór student loi añára Rohingya koumor student loi asman zomine bicí forok. Buijjó né? Bangladecór student ókkole decóre azad goríbolla ziyán fare yián gorér. Añára Rohingya koumottú de hono, onorá dekó to ki ki gorér añára Rohingya koumor student ókkole. Buijjó né? Aññí hóraf hoidde no sai abar honikkáre. Buijjó né? Añáráttu goríbolla moka uddúa nái Rohingya koumottú. Kiyólla nái de? Decóre azadi gorí no fari tolla. Aziya azad gorí faittám bóli añáráttu goríbolla moka yó aitó. Toi etolla decóre azad gorá foribó, azad gorí baade borbadittú decóre onorá sóli faribá student ókkole. Zeéndilla niki Bangladecór mesal dilam, Bangladecóre lorái goríyoré azad goijjé, zalem hókumot solédde tolla bóliyoré aziya ítara student ókkolor power zibá asé de asé íbaré estemal goríyoré ódode endilla zalem hókumotor torfóttu ítara abad goijjé. Kiyólla gorí faijjé? Dec azad asé de tolla bóli. Toi tarár student ókkol hazot aiyér, añárar Rohingya koumor student ókkol, iñót kessú, iñót kessú, uñót kessú, kessú Bormar zalem hókumotor áte mori zargói, ar kessú Mog bair áte mori zargói. Onorár muúntu duwá fotó diyóm de, diya, duwá fuar nam hoómot diya, ezonor nam Ansarul Islam hoóidde íte BGB r áte mori giyé goi, zibá niki Ismail hoódde asé 18 bosóijja, ibá Mog bair áte mori giyé goi. Buijjó niya? Hono bisar sára, hono kessú sára. Endilla mori zargói de Rohingyar student ókkol, furoinna fuain ókkol. Buijjó niya? Iín iskul céc ói giyé goi de endilla fuain, bála bála fuain ókkol. Endilla aró hoduggún mori giyé goi de asé already. Iínore cóhid hoó zaibo. Buijjó né? Nizere nize hoi faro to. Buijjó né? Cóhid hare hoó de Islam dormor mazé. Buijjó niya? Te bazi ól, behazor kozar mora moronot fore, sóiyi rasta mazé mora foribó Rohingya koumottú. Sóiyi rasta mazé moron hoilé, duniyar mazé óile, onorá mani azadi faiba, ahérator mazé yó azadi. Cóhidor ziyán niki lokob asé, yían loi zaiba goi duniyattú. Añára duniyar mazé ziín niki thaim guzari de asé, hár ek sekend, hár uggúa sekend añárálla bóliyoré emtehán iín duniyar mazé Allaye de félai de añáráre emtehanolla. Buijjó né? Zedin mori zaiyum boi koborottú dóra añárár emtehanor fas fel zibá asé cúru óibo. Buijjó niya? Toi duniyar mazé aiyóre behazor mora morottú aró hazor mora moriyoré duniyar mazé yó nam faiba, ahérator mazé de alhamdulillah hoó no fore, nurun ala nur óibo. Háir, faile video share goriba. Allah añárar Rohingya koumore ettehad ettefak gorok, hedayet dok. Añárar koumottú aijjó foijjonto thaim asé buzíbolla, ettehad óibolla, ettefak óibolla, alem ulama ókkol, mastor ókkol, awam ókkol, foicáwala ókkol, fottí uggúa muronir manúic ókkol, hár uggúa farailla manúic ókkol, dhoóñr cóñço, hoicá gura bura, buijjó niya? Assalamu alaikum.